Chronique hors-jeu du 5 juin 2026. L'été se déguste lentement par Daniela Ferrière de l'Académie française. Chaque vendredi, l'écrivain livre ses réflexions personnelles sur l'air du temps, un peu comme s'il tenait un journal. Une nouvelle ville et non vie. C'est bien vrai. Si l'été file à vive allure, il se laisse déguster lentement. Cette double vitesse apparemment opposée fait toute son originalité. Il suffit de plonger dans ce que l'on fait avec une certaine passion, sans trop se préoccuper de ce qui se déroule autour de soi, pour se lever un matin avec la sensation magique d'habiter une nouvelle ville. Peu d'endroits au monde peuvent s'offrir un pareil luxe. Pour ça, il faut avoir connu le pâté chinois, la tourtière, le ragoût de pâte de cochon, le pain de viande qu'il fallait subir, la soupe habitant, des plats qui nous permettent de traverser l'hiver, et les moins 40 degrés du mois de février, avant de se retrouver un matin sous les tropiques sans même quitter son lit. Il est 4 heures du matin et je n'entends aucun bruit. Pourtant, il y a à peine 2 heures, la rumeur de la fête me parvenait encore. Des grappes de rire éclataient comme des pétards dans la rue Saint-Dominique, une rue plutôt discrète. L'été joue cette musique qui fait danser la nuit. On dort protégé par un grand arbre qui donne sur le balcon, la fenêtre ouverte avec la lampe de chevet allumée pour attirer les papillons. Pourtant, les gens ont le même visage, soucieux ou radieux qu'avant, et ils vaquent à leurs occupations à des rythmes différents suivant une chorégraphie précise. Je reste un long moment dans le lit avant de descendre dans la rue pour me perdre dans le fleuve humain. Le sonnet du désir et non le sommet. Je profite de ce moment calme pour relire le sonnet 18 de Shakespeare, où il voit l'été comme la femme aimée. Faut-il croire que le poète découvre la saison brûlante dans les petits seins d'Anne Hathaway, sa compagne, qu'il compare aux bourgeons de mai. La nuit fut donc brève et exaltante, avec des vagues de désir que le poète assimile à des vents furieux. Dois-je te comparer à une journée d'été? Tu es plus charmante et plus tempérée. Les vents violents secouent les chers bourgeons de mai et le bail de l'été à une date bien trop courte. Je me perdais, adolescent, dans le poème, lui trouvant toujours des sens qui ne vont que dans la seule direction du désir. Aujourd'hui, j'ai l'impression que Shakespeare me fait comprendre qu'il préfère le printemps à toute autre saison. En ce moment, tout s'accélère pour nous gonfler d'une énergie nouvelle. Il est impossible de rester trop longtemps au lit. Les fruits laissés sur la table pourrissent plus vite que d'habitude. Les mouches tournent au-dessus de l'ananas éventré. L'odeur brûlée de l'été évoque une suite d'images qui me font perdre le souffle. L'aveuglante lumière et non l'interminable nuit. Pour l'ouvrier qui vient de passer l'hiver sans voir le soleil qui se lève trop tard et se couche trop tôt, c'est un bonheur inouï de l'avoir ces jours-ci à volonté. Pour tout le monde, c'est comme vivre 2 jours dans une journée. Après le travail, on peut aller au cinéma et se faire éclabousser à la sortie par cette aveuglante lumière. C'est ça, l'été. Je tombe par hasard sur un ami assis à la terrasse d'un café qui nous invite à prendre un verre de rosé. Je préfère le jus d'orange, mon goût immodéré du jaune. On cause sans larmes, à la différence de l'hiver qui favorise les confidences douloureuses. Je reste un moment seul à regarder les gens et à écouter la musique des conversations légères, car l'ami doit rejoindre son amoureuse à une petite fête rue du Luth. Les balcons sont fleuris et les gens causent debout sur des planchers en bois, un verre à la main.
Ne pas entendre ce qui se dit nous permet de déchiffrer le jeu des épaules nues et des cils fébriles. Elle rit plus fort que les autres, la tête balancée à l'arrière et le menton pointé vers le ciel. L'été à peine commencé tient déjà ses promesses. Pluie d'été et non tempête de glace. Soudain, le paysage reçoit une décharge électrique. On voit la zébrure qui annonce une pluie chaude et forte et les oiseaux qui volent en formation. Hugo décrit son émotion dans un bref poème, Pluie d'été, où il découvre un tout petit rouge-gorge immobile, comme étourdi, dans son jardin. Il s'observe un moment avant l'envol de l'oiseau. Le poète parle d'une pluie bienfaisante de la nuit. C'est sûrement l'été. Et se désole de n'avoir pas eu le temps d'aller chercher son appareil photo. Lui qui peut décrire les plus subtiles nuances, croit que cet instant, à la fois émouvant et éphémère, a besoin d'être exposé nu. À l'autre bout du monde, on voit les choses autrement. Kaneko Tota rêve de se glisser dans un nouveau corps. Je ne suis plus un homme, mais pas encore une anguille. Pluie de juin. Si on descend vers le sud, c'est le poète James Noel, Pan, édition Au Diable Vauvert, 2026, qui nous offre un lendemain de pluie. Il a plu hier sur Maria. Il a plu hier soir, Maria, l'odeur de la terre sous la pluie, tout doucement, venait nous rappeler ta chaleur depuis le lit et les songes d'orage quand l'amour s'abat, tempête de joie dans les feuillages. En tout cas, rien ne pourra effacer cette grande joie de mon enfance qui était de m'affoler d'un soudain orage d'été. Musique d'été et non opéra de printemps. Cette chanson, sans autre ambition que de naître à l'été pour mourir sur une plage imaginaire, nous met pourtant le cœur en fête. On n'a pas vu arriver dans la foule des propositions de chansons qui se bousculent dans notre voiture en nous permettant de traverser le pont Jacques-Cartier à l'heure de pointe sans penser à se jeter dans le fleuve. Cette situation est réservée à ceux qui restent bloqués dans le tunnel d'une époque révolue, mais ça va si vite. Sinon, le Québec entier fête le soleil en musique jusqu'en Gaspésie. Une pluie de festival où la musique est bonne, le public joyeux et plus vivant que jamais, et où les amours renaissent et les rires explosent. Malgré tout, on sait que de ces mélodies légères qu'on continue à diffuser à longueur de journaux dans les radios, une seule se nichera à l'intérieur de nos oreilles avant d'être chassée par le rock automnal.